Piningve lake netum porphai baji 11 soselan lo jo, sitame netum chinghon korte ingjir atum heloving pen ha neli pen vangsi itum Team Karbi Anglong mate itum asar Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangliphan ning kethe pen ajok alanglitum heloving pen sitame vanglo, lapen joining enlo, bang 52 an joining enlo, lapen thu festival amek-i amat ehak atum nangdun-et-et do-olang. Lasi penap penapdik ta kevang dopiklang. Lasi election ta kateboklo, kevang atum ta dopiklo. Lasi vang-ojilang. Lasi ke-ongdung atum ke pulo, APHLC lapen Congress nangpudun tot do. Lahai joining ke fake joining pusi nangpu. Lahai ke fake ma kopima alanglitum lahai ke. Kadokave ta pini ke dak vanglo. Bang phutup chikuplo. Bang mapla charvaklo. Pini pen ke BJP along kekok rap kosonsi koklo. Party pu along abang ke la BJP party alongsi bang cherap chetudun vetpo. Team Karbi Anglong mate itum asar Doctor Tuliram Ronghang sir akeja alongsi bang arjapdun thippo pusi alangtum ekdom mane aning cherot khut pensi vanglo. Lahelo. Sining aronglo. Alanglitum nathu neli pensi kevang. Bogijan pen. Lapen kaprek kaprek arong pen he. Alanglitum Adivasi do, Karbi do, nelitum kehang ta kali, alanglitum vanglo, nelitum aphan phone nang-call lo. Si netum son vangbom. Lasi nanglitum nang receive nangji pusi nelitum kedenglo alanglitum aphan. Lapen alanglitum thang condition ave. Alanglitum kipu lahelo, je Doctor Tuliram Ronghang a-leadership pen Karbi Anglong pini thirkluk thirthip amonsam dolo. Lapen kadokave akhei do-an, anim do-an tame pini ke rengdok rengni si dolonglo, Karbi Anglong pini kachingthur anat kepaphrang anat si pini dambomlo. Lasi pini nelitum lahai social media lapen kadokave theklongsi Diphu araje pachelarphun asonsi Dongka araje pachelarphun, hala asonsi Hamren pachelarphun, pini Taralangso ko-an lone kimi, hala asonsi kaprek kaprek tovar tame kuti ke 300, kuti 400 lason Assam mala pen pini klembomlo. La kachingthur anatthu alanglitum theklongsi kevang pusi pulo. Lasi nelitum alanglitum kevang apot chorolo. Lapen ansose kevangji arni sitame alanglitum vangjilang dolang pusi pulo. Lasi alanglitum Kong Rongpi kehai, Tharson Rongphar kehai, alanglitum ta chepaduk-olo. Lasi la ajat le bang nangpu sitame Karbi Anglong pini ilitum anerlo chot kali, ajo pherlo ta chelengphun chedamphun, la kadokave thirkluk thirthip amonsam ilitum kelong ke, ilitum akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli kechepaduk, alangli kematha rat aphan, la kadokave apotsi pini ilitum mesen pen dolonglo. Lapen kachingthur ta ilitum theklonglo. Lasi opposition atum kedengje bompo lake, lake alanglitum akamlo. Sitame ilitum mek angden pensi theklonglo, ilitum kadokave ta longlo. Lasi lake pachobei alam kalilo.